Grupo Cero Televisión. Thank you.
bueno. Hola, buenas tardes. Un poema. No sé de la magia. Nada sé de la magia que transforma mi propia carne en versos. Al caer en Madrid yendo de mi patria, más que un camino lleno de aventuras, elegí el camino radiante y transitable de la poesía, donde todo deja de ser lo que es. Los nombres propios son palabras y los sentimientos, aunque violentos, se terminan bordándolas a las palabras. El cielo para la poesía no tiene contenido, tan solo 5 letras, y quedan bien cuando la frase necesita para continuar una palabra de 2 sílabas. Ahora canto yo una. ¿Vale? Sí. Es el micrófono. Dedicado a Clemons, la canción de la sabiduría, que me gusta mucho. Magnolias recuerdan el mar, mar antiguo donde besé una tarde las frescas entrañas de la muerte. Después fui una pequeña planta marina haciendo gala de mi crecimiento. Crecía entre la soledad de ásperas rocas y solitarios peces, peces hambrientos, enloquecidos por la soledad. La sabiduría es un arte y ama la muerte. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir. La naturaleza ya es sabia, el hombre puede ser otra cosa. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir, el hombre para vivir. De todo si no quiero volver, soledad, altura y soledad. Las esencias no existen, pero su cuerpo sí. Soy yo de mi propia luz, porque mi propia luz no es la luz del hombre. Soy entre nosotros el que desata los nudos más lejanos. La soledad, más que un hábito, es una condición de la belleza. La sabiduría es un arte y amar a muerte. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir. La naturaleza ya es sabia, el hombre puede ser otra cosa. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir, el hombre para vivir. Esa. Hago otra. Entonces voy a hacer la de un, no, eso no, que tengo un recito de la letra. Uno que me acuerdo que es la de
vivir no es. ¿No? Vivir no es eso que usted tanto defiende, eso que usted argumenta con tanta pasión que no se lo permiten. Eso es morir. Vivir es siempre una pasión contra uno mismo, un levantarse todas las mañanas, terco, empecinado, voluptuoso contra el día anterior, contra mi propia manera de ser, contra mi famosa personalidad, mis gritos, vivir os digo, una flor que se abre cada mañana diferente, cada mañana un movimiento nuevo para el amor, cada mañana una circulación diferente. Vivir es siempre una pasión contra uno mismo, un levantarse todas las mañanas, terco, empecinado, voluptuoso contra el día anterior, contra mi propia manera de ser, contra mi famosa personalidad, mis gritos, contra mi propia manera de ser, contra mi famosa personalidad, mis gritos. ¡Bravo! Hubo días y noches. Hubo días y noches que no encontraba consuelo, y los versos se agolpaban como caballos furiosos en mis manos, y de mi boca brotaban las palabras como cataratas de fuego. Esos días, esas noches, donde la página escrita era el único sobreviviente. Ahora. Bienvenidos a la Catedral del Teatrío Grupo Cero. ¡Ole, eso! Porque con ese sonido. La Catedral. A ver, la poesía. A ver, ahora. No, pero lo puedes dejar, ¿eh? Podemos estar en una catedral. Teatrío Catedral, señoras y señores. Vamos a ver. Voy a cantar una canción nueva. Francesco María Galo manda saludos desde Italia. Hola, Francesco. Soy grandes artistas y escucharos y veros me hace bien. Usted está en mi corazón. Gracias, viniendo de un gran artista como tú, gracias. Están nuestros amigos ahí. Al otro lado de la pantalla mandamos un saludo enorme de los poetas despiertos en acción. Thank you.
insinuación, un sereno juglar de la belleza oculta de los bienes perdidos. Alma, me dicen, y mi congoja está ya hasta los límites del mar. Que se llama de la patria del poeta de Miguel Ángel Menaza, que se llama Lejanía, y es tan actual. Ahora estoy excitado.
ciencia luminosa. Si somos más, podemos ser mejores. Así que dependemos de nosotros. Sí, sí. Ya lo sabéis. Siempre es así. Bueno, no lo encuentro. Que no me acuerdo de ir a coro. Cántate una que Nar te hace el coro. Sí, que está haciendo coros. Sí, sí, es cierto. Ahí está. La vamos a fichar. No, no sé cómo va a ser. Pero bueno. Es un poema que se llama A los 50, de Miguel Oscar Menasa. Pero no sé si... Nada del corazón que ya no tengo, ni nada de la cabeza que ya se fue, nada de grandes guerras que no terminan, y nada de amor amada, hoy toca vivir. Hoy toca el canto sin apuestos cantores, el baile sin pareja, la música sin fondo, toca que te toque alguna fibra inexplicable, ese nudo imposible que no se puede hacer. Bueno, canta la muy bonita, va a quedar muy bonita. Bueno, la vejez, que es un hit. Va muy bien. Entonces. Thank you.
firmas de los cielos. ¡Bravo! ¡Bravo! Es de noche. En la ciudad. Es de noche. En la ciudad todos duermen. Menos el sonido palpitante del corazón del tiempo latiendo acompasadamente contra mí mismo. Ninguna sed se calmará este siglo, opaco siglo del deseo, donde el hombre fue luz bordada a fuego y a la vez sueño desesperado. La lucha es contra todos, también yo es un soldado de la muerte. El hombre actual está casi muerto, delicado amante de su propia decadencia, no tiene fuerzas para pensar el futuro. Todo en él es una presencia anhelante y carnívora que lo devora y lo engrandece a la vez. Lo devora. Muy bien. La Marquesa del Tango. ¡Bravo! El tango argentino desde Andalucía. Bueno, y hoy estoy trabajando dos nuevos tangos. Vamos a ver qué tal salen. Espero que bien. Están muy bonitos. Desencuentro. Y en este desencuentro con la fe querés cruzar el mar y no podés. La araña que salvaste te picó, ¿qué vas a hacer? Y el hombre que ayudaste te hizo mal, dale nomás. Y todo el carnaval gritando pisoteó la mano fraternal que Dios te dio. Dios está lejano, sangras por dentro. Todo es cuento, todo es vil, en el Corsa contramano, un grupi trampe a Jesús, no te fíes ni de tu hermano, se te cuelgan de la cruz. Quisiste con ternura y el amor te devoró. Se rieron de tu abrazo y ahí no más, te hundieron con rencor todo el arpón. Amargo desencuentro porque ves que es al revés. Creíste en la honradez y en la moral, qué estupidez. Por eso en tu total fracaso de vivir, ni el tiro del final te va a salir. Si hasta Dios está lejano, sangras por dentro. Todo es cuento, todo es vil. Amargo desencuentro porque ves que es al revés. Creíste en la honradez y en la moral, qué estupidez. Por eso en tu total fracaso de vivir, el tiro del final te va a salir. ¡Bravo! Muy bien. ¡Bravo! Bueno, y otra que es muy bonita.
que se llama, es de Eladia Blázquez, Mi ciudad y mi gente. Vamos a ver. Aunque me dé la espalda de cemento, me mire transcurrir indiferente, es esta mi ciudad, esta es mi gente, es el lugar donde a morir me siento. Buenos Aires, para el alma mía no habrá geografía mejor que el paisaje de tus calles, donde día a día me gasto los miedos, las suelas y el traje. No podría vivir con orgullo mirando otro cielo que no fuera el tuyo, porque aquí me duele un tango y el calor de alguna mano, y me cuesta tanto el mango que me gano, porque soy como vos, que se niega o se da, que proclamo Buenos Aires mi ciudad. La espalda de cemento, me mire transcurrir indiferente, te quiero Buenos Aires y a tu gente, entre tu gente sin querer me encuentro, porque soy como vos, que se niega o se da, te proclamo Buenos Aires mi ciudad. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Muy bien! ¡Bravo! ¡Qué bonita! ¿Qué me van a hablar de amor? Yo he vivido dando tumbos, rodando por el mundo y haciéndome un destino. Y en los charcos del camino, la experiencia me ha ayudado por Baquián y por aquello. Comprendo que en la vida se cuidan los zapatos andando de rodillas. Por eso me están sobrando los consejos que dan las cosas del amor, aunque tengo que aprender, nadie sabe más que yo. Yo anduve siempre en amores, ¿qué me van a hablar de amor? Si ayer la quise, ¿qué importa? ¿Qué importa si ya no la quiero? Eran sus ojos de cielo, la cosa más linda que ataba mis sueños. Era mi amor, pero un día se fue de mis cosas y entró a ser recuerdo. Después rodé mil amores, ¿qué me van a hablar de amor? Muchas veces el invierno me echó desde la ausencia la soga del recuerdo, pero siempre me he soltado como un potro mal domado por mañero y por que yo te tuve enamorado. Rompí como una rosa las cosas del pasado y ahora estoy viviendo en otra aurora. No me expliquen el amor, que aunque tenga que aprender, nadie sabe más que yo. Yo anduve siempre en amores, ¿qué me van a hablar de amor? ¡Olé! ¡Bravo! ¡Los poemas! Ahora canta Virginia. Es necesario
Es necesario romper el equilibrio. Hay que llamar al orden, a la fuerza del orden. Hay que temer de los inocentes. Los inocentes tienen orden de tirar a matar. Voy a preparar un track y me animo, pero a ver cómo sale. Mira cómo estamos nosotros. Mira cómo estamos nosotras. Sí. No, ya verás. Que el Teatro Real nos está esperando. Todavía dice que practiquemos. Voy a, que no venía preparado con nada. Pero voy preparando. Cántate una virtud. Norma, ¿cantas tú los tangos? Venga. ¿Cantas tú los tangos? Ah, ¿qué canto? Pues los tangos, empezamos por el primero. Carla, ¿no? Sí. Ya está el verano con los calores. The Bluetooth device is reading from hell. The Bluetooth device is connecting them successfully. Voy a cantar un tango. ¿Qué es el uno? Te pongo el uno, ¿no? Sí. Ahora viene la China. Viene la China a hablar para decirme que tenga suerte, no se asuste. Me desea un buen final y un buen principio. La China Tao. ¿Y? Sí, las cosas de la conexión cortado. Ya saben, amigos, que si alguno de vosotros está en Madrid o piensa venir, puede venir en directo al Teatrillo Grupo Cero, se pone en contacto con nosotros y le facilitamos la dirección. Estaremos encantados de recibiros aquí, junto a la Plaza de España de Madrid. Nos cobramos en especie, no se preocupen. ¿Encontraste? Sí, pero primero vosotros sí, bueno, y ahora voy yo buscando. The Bluetooth device. Es connecting them successfully. Bueno, todo eso. También tiene su espacio. Solo y sin fe, cansado estoy. Por mi mujer llegué borracho de horizontes. Mucho busqué sin comprender la interminable angustia de mi padecer. Con el cansancio de mi eterno andar, tristeza amarga de la soledad, ansias enormes de llegar. Sabrá que por la vida fui buscándote, que mis ensueños sin querer vencí, que en algún cruce los dejé, mi andar apresuré. Encontrarte a ti, largos caminos silbané, leguas y leguas recorrí por ti. Después que entre tus brazos pude descansar, si lo prefieres volveré a marchar por mi camino de ayer. De la soledad, ansias enormes por llegar. Sabrá que por la vida fui buscándote, que mis ensueños sin querer vencí, que en algún cruce los dejé, mi andar apresuré con la esperanza de encontrarte a ti. Largos caminos silbané, leguas y leguas recorrí por ti. Después que entre tus brazos pueda descansar, si lo prefieres volveré a marchar por mi camino de ayer. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Bravísimo! ¡Bravo!
minutos ahora. ¿Está bien? Ya tengo aquí el otro. ¿Alcanzamos otro? Venga, dale. Tal vez será mi alcohol, pero el segundo, no sé cómo... ¿qué? No, el segundo es más acá. El tercero, ¿verdad? Pero, ya se me ha... El piano que se escucha es del maestro Manuel Valencia, que me ha abandonado para irse a buscar otro amor a Alemania. Tiene muchos amores. Otros amores. Puede amar. Bueno, por eso que es múltiple. Apúntate al club. Apúntate al club de qué, de Julián. De las viudas. De Manuel Valencia. The Bluetooth device is ready to help. ¿Y ahora qué? Viene el tercero. ¿Qué tú me has dicho? Sí, ese es. Sí, pero no. The Bluetooth device is connected successfully. Correr esa. Uno. Dos. Se hace noche en la pista y sin querer las sombras se arrinconan evocando a Griseta, a Malena, a Marietel. La sombra que a la pista trajo el tango me obligan a evocarla a mí también. Bailemos que me duele estar soñando con el brillo de tu traje de satén. Cansada de sufrir, se ha puesto a sollozar así. Tal vez era tu voz aquella que una vez de pronto se apagó. Tal vez era mi alcohol, tal vez su voz no puede ser. Su voz ya se durmió, tendrán que ser no más. Fantasma de mi alcohol. Por eso con la sombra de los tangos lo recuerdo vagamente más y más. Quien pena en el violín, que voz sentimental, cansada de sufrir, se ha puesto a sollozar así. Tal vez era tu voz aquella que una vez de pronto se apagó. Tal vez era mi alcohol, tal vez su voz no puede ser. Su voz ya se durmió, tendrán que ser no más fantasmas de mi alcohol. ¡Bravo! ¿Tienes la letra de Miranda? Voy a intentar. Estoy un poco nerviosa, dale, pero dale. Voy a dar el todo. Eso da... ¿Necesitas la ¿sí? música? Sí. Sí, tenéis... ¿Tienes en Bluetooth? Espera, que ya lo sé. ¿No tenéis cable? Sí, sí. Vamos a dar el todo por el todo. Siento... ¿Quién nos vas a cantar? Voy a cantar una canción dedicada a la mamá. ¡Ah, la mamá mía! ¡A la mamá! Estoy un poco nerviosa, así que todos los fallos que tenga a los nervios, no a la voz. A ver si... ¿Cómo estaré? ¿Por uno? A lo mejor...
mejor es el volumen, que lo tiene para los cascos, súbelo el volumen. Pero es que el móvil no tiene gol de... El mío no tiene ese cartel, el tuyo a lo mejor sí. Así que tiene que tener. Y si no lo pongo con música bajita, que no me hace falta la música alta, solo para oírla yo y canto. Que ahí está andando, el móvil anda. En el móvil anda. A ver, el volumen está alto. A ver, está alto el volumen. A ver, quitar el cable, a ver si se escucha así. O sea, si le quitas el cable sí que se suena o no. Por eso que lo quito. Lo quito ya, sí, y ya pongo aquí, aunque sea volumen bajito, a mí me vale para cantarla, ¿sabes? Es el Ave María de Schubert. Successfully. Mirando al sur.
barrio llevo a mí. Será por eso que del todo no me fui. La esquina, el almacén, el piberío, lo reconozco, son algo mío. Ahora sé que la distancia no es real y me descubro en ese punto cardinal. Que se titula No le pido nada a nadie. ¿Dónde era la cejilla en este? Me ha pillado. ¿Te ha pillado? Me ha pillado. ¿Vamos en el 3? Sí, por ejemplo. Eso, vale.
Donde antaño vibrara el universo. Delicadamente me entrego a las argucias del amor. Abandono el pasado, mis versos anteriores. Bueno, muchas gracias. Nos vemos el próximo sábado en ese horario de las 18 horas. Todos juntos en Poetas Despiertos. En acción. Muy bien. Les dejamos con el concierto de la Marquesa del Tango y después el concierto de Clemence Leonis acompañada al oboe por Emanuel Alfonso. No se lo pierdan en breves instantes. Ahorita.